Happy Independence Day, 15 August ni mang belai no sal kaham. Phiya ba Tipra ni indigenous wngwi independent ni feeling bahai bo ani personal le feel ma khaiya kho wngwi tong kho. Phiya ba India ni bagwi naikhe wngkhano Happy Independence Day. Hwnkhe Independence no twiwi chwng tini video ma khailai sinai kaisa, hwnkhe no bono chwng tekha dipor ba sari digi video khailainai, hwnkhe upload khailainai. Hwnkhe no tini phung aisi siri kaisa kok ma sanai news belai no chwng tak nugwi tongo. Chini North East ni Debra Yagra o naikha hwnkhe no Debra Yagra ni country o yang khe Bangladesh, yang khe no Myanmar. Bangladesh o je gondogol wngma bai Bangladesh ni borok tini haiwi India o kwbangma no haphaiyani try khaiwi tongo. Bo hai tei kheno same Myanmar o bahai no drone attack hinwi khna khna, drone attack khaijakmani bai Rohingya rok Bangladesh o haoni belai no try khaiwi tongo. Khe uansugwi nai le chini North East ni Debra Yagra country le twma wnglang aswk Bangladesh ni khe yang North East ba India o phaino naiwi tongo, yang Myanmar ni khe Rohingya rok Bangladesh o hawani naiwi tongo, circle khe guriwi tongo. Khe omo twma bo wngwi tong? Chwng kaisa video rok nugwi USA rok se Bangladesh no mungsa swk wngma hai khe phan rok hai sokorwi chwng hai news o nuk kwbwi dalal de saimani ya. Khe chwng hai khe bo khna phio North East no swbaiwi yang Bangladesh kisa swbainai, yang Myanmar kisa swbainai khaiwi no kwtal country khainai, Christian country khainai rok hinwi chwng haini video rok nugwi bo kwbwi de dalal de siya mungsa oro kwrwi kha haphano kok rok har khe video rok baksa jaga borok rok sawi mano nukmani siba khe twma wngwi tong, twma choliwi tong tabok. Yang khe yang hai ni, yang khe hai chini North East ni Debra Yagra ba twma sa desh rok ba twma sa omo hai wngwi tong bai le twma bo chini North East ni future rok bahai wngwi thangnai rok. Bahai rok haino uansukmung phai rwba. Ko, tini Independence Day o kisa video ma hai no twi masala ha. Khe so chini Independence Day no twi chini feeling tani phaiya wngwi tong bahai rok no twi bo chwng tini diporo video khailai phinai, hakhe sari rok upload khailai phinai. So tawaisa haino hai, Happy Independence Day. Love you and good morning.